Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 1 kaw nna 12 du hkra rai nga ai. Shaloi shi shanhte hpe, "Tinang a madu jan hpe jahka kau nna, kaga nung hpe hkungran la ai wa kadai rai timung, shi a madu jan hpe shut ai amu galaw sai. Dinghku nung mung tinang a madu wa hpe jahka kau nna, kaga la kaw wa ai rai yang, la shaw ai shahpyit mara galaw nu ai," ngu nna shadum ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, hkungran ai lam hte jahka ai lam hte seng ai tara lam ni hpe i anhte na la lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta i, ya kun dinghku de taw nga ai, kun dinghku shagu a matu ahkyak dik ai, Karai Kasang a hkang da ai tara lam nan rai nga ai. Ndai tara lam hpe hkan lang hkan sa na lit kaba nga nga ai hpe mung anhte dum ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang e, anhte Katolik nawku hpung masha langai a matu, kun dinghku de ai shaloi, mayu dam a maga lahkawng yawng myit hkrum ra ai. Dai hte maren, kun dinghku de na matu num hkungran ai chyeju kumla hkam la ra nga ga ai. Dai chyeju hkam la ai shaloi, Yesu a malai rai nga ai wa jau hte Sadu akyu hpyi lawm ai hpung masha ni yawng a man e hkungran ai chyeju kumla ga sadi hkam la ra nga ga ai. Dai ga sadi ni hkam la ngut ai hpang, num nnan hte la nnan yan hpe wa jau gaw, shan lahkawng hpe e Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga. Shaloi shan hpe tinang a madu jan hpe jahka kau nna, kaga num hpe hkungran la ai wa kadai rai timung, shi a madu jan hpe shut ai amu galaw sai. Dinghku num mung tinang a madu wa hpe jahka kau nna, kaga la kaw wa ai rai yang, la shaw ai shahpyit mara galaw nu ai, nga nna Madu Yesu ja ja dai ga sadi hpe tsun shadum sai re. Dai ga sadi prat tup a matu re hpe dum let e, grin nga ai dinghku ni byin hkra shakut sa nga ga law.